And now we're live. Let's see what the timer is at. The timer is going to cook. And while it cooks, hello, welcome, and we're playing Trails once again. At this point, I think we might be approaching the finale, but honestly, God knows. Okay, let's start the game. The game itself, and I'll say one thing. I grinded quite a bit. I grinded for over 4 hours when I had free time. And as such, I might be a bit over-leveled for the general situation. I've also capped out on some of the Sepet. Apart from that, there is not much of, well, any kind of progress. Let me switch. Okay, that should be good. And now we are properly up. Let's load into the game first. Which should be here. Let's see. 113 hours, and the part where I saved was, yeah, 7 hours, give or take, which is valid. What level was I? Level 31, and now we are all at level 35. So there has been some progress. This was the most efficient spot to grind, purely because this enemy, this specific encounter gives me 5 encounters, and so I did the cost-efficient method of grinding Sepet on them while also grinding the levels, and having the Gladiator headband on Joshua, since AoE S-Craft, and Gladiator belt on Zin, since he also has an AoE S-Craft, which allowed me to base. I also gave them the specific talismans to abuse the elemental advantage of the mobs that we are dealing with, which I believe are specifically this one, which is weak to Topaz and Fire / Emerald. I think I used Emerald on Zin and Topaz on Joshua, and the other thing is weak to all of them. So the methodology basically was spam odds until Joshua or Zin are charged up for the S-Craft, and then use the S-Craft to save on EP usage, which worked well. I did buy quite a few of EP charges. I could have honestly continued to grind. And if I had time, which I didn't today until stream, I would be able to grind for until like 37, maybe 38. It's not that bad. It's just a few hundred encounters. Specifically, I believe from 35 to 37, it would be about 260 something fights, so it's only like 4 hours. It's not that bad, I say, as I definitely sound mental on that matter, but whatever. Now let's switch this to Impede, and this I don't think I changed Estelle, so that's fine. Let me get this out,
this out. Yeah, that's basically it for the previous setup. I just changed it to this specific setup it was before for more efficient grinding, but since I'm done grinding, there's no reason for it. I did not interact with any NPCs and I did not lock anything, so that's exactly what we are going to be doing this stream. Plus general progression. Let me just get out of sewers and then we'll recap. Not worth. Okay, we're out. Now let's go to the south block for a more centralized handling of the situation. And now we're basically here. And now let's recap on what happened on the last stream. And there is quite a few notes. Last stream we started by going into the cathedral in the middle of the night because we got an invite. And the one waiting for us at the cathedral was the sister that we saved before, who actually revealed herself to be Yulia, which also corresponds with the fact that the sound that we heard when the letter was delivered to the hotel room was likely Zieg, or at the very least it was a bird. But since it was a bird and we meet up with Yulia, we can figure out that it was most likely Zieg. Then we figure out she basically wants us to go and consult the queen on the matter, which pretty much goes in line with the request that we got from Russell. So two birds with one stone or something. She gives us a letter and tells us to give that to the head maid Hilda. And she says that we can trust her. We also learn that she knows Cassius and she was trained by Cassius a bit. Then what? Then soldiers appear wanting to search the inside of the cathedral, and then we escape through a separate door, and we arrive at the east block in front of the department store where we rest on a bench a bit. Then Estelle and Joshua have a discussion. Then Estelle was about to ask who was Joshua thinking he'd find in the cathedral, but then she rescinds the question because of the promise to not ask him about his past until he's willing to talk about it. Then Joshua says some cryptic stuff about nothing happens without a reason or cause or a motive. Then he says something about being able to reclaim the parts of himself that he's lost. And then he promises Estelle to tell all about his past once the Richard shenanigans are settled and Cassius is back safely. And he swears on the stars. That hypes up Estelle, and she says that once Joshua has told her what he wants, she's going to tell him what she wants to say, and she also says that she'll have to resolve herself for it, since it's apparently a delicate matter, and Joshua is obviously dense. Usual protagonist stuff.
Then the next day we deal with the monster examination request. Hmm. Then we check every single building. Notably, in the Fisherman's Guild, we learned that Fisher met a very enthusiastic angler who is apparently a she, since he told Percy to get an invitation for her. And then in the West Block in Morgan's house, everyone is worried about Morgan, and even Border Garrison can't get in contact with him, which is understandable since he's arrested. Then in East Block, Anton is going insane, and Marsha is disturbed by him. What else? Then we learn that Alba might be watching the final match because he got a ticket from the museum director, since the museum director needed to go to Bose for a meeting. Then we entered the arena. We got her too early, apparently. Then we walk around with Joshua to kill time. When we leave the room, Zen and Olivier start talking, and Olivier seems to have noticed that the relationship between Joshua and Estelle is changing in some way. And outside of the waiting room, Estelle gets shivers because of Olivier speaking about that, probably. And then we find Alba in the spectator area. Seems like he's going to cheer for us. Then the Bracer gang is also here cheering for us. Dorothy too. We talk to Kurt, and Kurt doesn't seem to be feeling too well. He's feeling lightheaded even though he's not sick. Apparently he's having a flashback from an incident 3 months ago. Apparently he screwed himself up on a job, but he doesn't remember what happened or what the job was even about. Then we get back to the lobby, and we see Klaus from Roland, and he apparently came to watch us in the tournament after also receiving an invitation to the dinner party in Grancel by Dunan. Apparently Amalthea approached him and forced the invitation, pretty much. And then the match is basically starting. Richard and Amalthea came along with Dunan to watch. And Olivier says that Richard has changed since he saw him last in Bose. Then the final match started. Olivier slightly provoked the special ops team, and Joshua was about to inquire on Lawrence's swordsmanship, but he decided not to do it. Then, after abusing the confused debuff, we won. Dunan personally congratulated us, and in the other waiting room, Amalthea criticized Lawrence for losing, but apparently Richard asked him to hold back, actually. And seems like they are trying to use us as a distraction. So that's interesting. We also clearly see signs of Amalthea despising Julian. And Richard thinks that Lawrence is even stronger than him. And according to him, the only person able to fight on equal terms with Lawrence would be him, who is probably Cassius. Then Richard says that it's too late for the guild to cause trouble for his plans. And according to Lawrence, the plan is about 90% complete. Lawrence says that he's going to be able to guide Richard to the destination over the next few days. And Richard says something about willing to go through with his plans, even if it means he's going to be branded as a traitor.
Then after everything outdoors, Estelle and the gang are talking about the banquet. Then mid-talk, mid-discussion, Miller arrives, and he apparently was recently appointed as the resident military officer at the Erebonian embassy. He then apologized for Olivier as the representative, and apparently Olivier did not tell the embassy about his participation in the tournament, and then Miller dragged him away. Then what else we have? Non-main stuff is that Anton's depressed again for some reason. Carla and Clarice, Carla being the one from Manoria, and Clarice being one of the airship people in Grancel, they hit it off together. Then at the museum we learned that Alba's research is going really well. Then at the South Block, Ralph actually managed to get his wife Patty to do the housework by subtly suggesting it. Then at the cathedral, Yulia seems to be out somewhere. Dorothy at the coffee house seems to be searching for Niall, but she can't find him. Or more specifically, she has no idea where he could be. Then at the Morgan's house, seems like Rianne is out. I believe that is Morgan's granddaughter, question mark? Then we went to the castle. Amalthea and the maid greet us. Amalthea tries to bait us into talking about Krosner, but to no avail. And she also adamantly tells the maid to not talk to us. The maid's name is Shia. Then we learned from Shia that the royal keep, the royal guard room, and the treasury are off limits. And we also learned that the intelligence division is currently occupying the royal guard room. We also learned that the other guests seem to have already arrived, and then we go explore the castle before the party starts. Then to a guy at the library in the castle, I believe, Libra. Seems like intelligence division people are taking important documents without permission. Then we find Claus and Dean Collins talking. We learn that Dean is a member of the Royal Assembly, and the Royal Assembly is an annual meeting held to address basically problems that affect the kingdom. A lot of people, specifically the Queen, mayors, and other representatives, come together to solve those problems. We learned that the mayor and Dean actually apparently need permission from Dunan to meet the Queen, which is weird. Then Dean is bothered by the fact that Chloe hasn't been heard from yet. Then we find Mabel and Leela, from who we learn that Amalthea was very insistent and stubborn regarding inviting important people into the banquet. And Mabel assumes that there might be an official announcement of sorts if the Queen was attending, but Joshua says that might actually be still possible. Then we find Murdoch, who says that right after we left, Amalthea got to Zeiss, back at the Zeiss, but that makes sense. Then we enter the garden terrace, where the royal keep is being guarded by the special ops people.
one of these soldiers almost blabbed something extra, possibly about the princess not actually being here, but we have no, at the time we have no confirmation on the matter. Then a woman exited from the keep and scolded them for criticizing the social standing of bracers, and then we learned that she's the headmaid that we are hunting for, Hilda. We deliver Julia's letter to her, and she was filled in on the situation with Russell's message. She seems to have an idea of how to get us to the Queen, but she wants us to return to the maid's quarters after the party is over. Then we return to our room, Zin, where we learn that Zin seems to know Shera. Then Shia enters and the party starts. Dunan is late. And then the attendees are starting to think about who's sitting in the leftover seat, which is soon to be revealed Richard, because Dunan, Philip, Richard, and Amalthea enter the room. Estelle elegantly insults Dunan, and almost causes Yoshu to have a heart attack. Then Richard seems to want to announce something with Dunan, as predicted. And Richard apparently says that the Queen issued a proclamation that she's abdicating the throne to Dunan. Mabel, for obvious reasons, does not seem to trust Dunan's words. Murdoch also says that he wants to hear this from the Queen herself, and Dunan reacts that suspiciously. Then Dean Collins brings up Claudia, the princess, since she also has a fair claim to the throne, and Richard says that she was not chosen by the Queen due to her age. Then Zin seems to have a question about why they're making this announcement with us in attendance, especially with Zin, since he's technically a foreigner from Carvard. To what Richard says that we are basically the guild's representatives, that we are basically the guild's representatives. Then after that's done, we further explore some stuff. Back at the library area, Libra says that the castle's blueprints are also missing. Then we exit to the left side of the guest quarters when Richard and Amalthea approach us, and apparently they did some digging on us in terms of information. Richard wants to talk to us. He sends off Amalthea to inform Dunan that he'll be late. Then, according to Richard, we learn that Cassius was very important in the 100 Days War. According to him, Liberal would be Erebonian territory by now if Cassius wasn't there. Then Richard's talk with us seemingly gave him resolve for whatever he's planning, and he then leaves. Then we have a soldier guarding the throne room after we exit the lounge. Then we get to the maid quarters, where we learn that Hilda also knows Cassius. At this point, who doesn't know Cassius? Like, I am not surprised at all. Cassius was apparently also the late prince's friend in school too. I believe the late prince is specifically Claudia's father. Then we learn that Shea is part of the plan to get to the Queen. And we are going to be cosplaying as maids to enter.
and Joshua is being forced to cross-dress again. He sounds very dead inside, but he does look like an actual maid. We While we explore some areas, we also see that Zin and Lila seem to have recognized us, but they are keeping silent. Then we went to the royal keep and actually managed to enter. Hilda asked if we wanted to change to change back to normal clothes. Estelle said that she doesn't mind, but Joshua was very adamant on changing back for obvious reasons. And then we learned that the princess is not actually in the castle, confirming the thing that the soldier almost blabbed before. Then Hilda says to ask the queen about the details regarding Claudia. Then we enter the queen's bedroom. We learn that Alicia is the 26th monarch of the kingdom. We deliver the Russell's message to the queen, and it seems like she already had a vague idea of what Richard is trying to do, but she says that she didn't even think that he knew of it being whatever he's trying to do with the gospel. She explains that roughly 10 years ago a massive orbital reaction was detected under Grancel, and Russell was the one investigating it. Apparently it was very deep underground, and Russell assumed that it was an artifact of some sort. They were not able to establish what the artifact does or why it was buried so deep underground. Then, of course, the queen also knows Cassius. And it seems like even after retiring from the army, he undertook requests for the queen sometimes as a bracer. Then she tells us that Cassius was the one behind the counter-offensive plan during the war, but he lost Lena during it, and he blamed himself and left to become a bracer. Then Alicia did not want Estelle to participate in whatever the hell is happening right now, but Estelle convinced her otherwise, because, of course, Cassius's daughter, of course, she's going to be stubborn on some matters. And Alicia is now asking for Estelle and Joshua to deliver her request to the guild. The request being to save those who are currently held captive by the Intel division, and amongst those captives is her granddaughter Claudia. Then she explains that the coup d'etat started after she backed Claudia as her successor, which means that whatever Dunan and Richard said that the queen was the one who chose Dunan is completely false. What else? Apparently what led to the coup is Richard learning that Claudia is going to be the successor to the queen, and he passed that information to Dunan, who was probably very unhappy. And then we learn that Richard's plan is probably to militarize the country. Then he demanded the queen to abdicate the throne in exchange for Claudia's safe return. And now the queen has some resolve to oppose Richard. Then we exit the royal keep. As we were exiting, guards asked us for our names as the maids. Estelle named herself as Lena on my input, and Joshua named himself as Karen. Seems like he likes the name.
Hmm. Then we got back into the castle. Joshua and Estelle bickered again. Then Dunan exits from the lounge drunk. Philip seems to have possibly recognized us, but he doesn't do anything about it. So I can assume that he might be on our side potentially. Then Dunan seems to like Estelle, but Estelle seems to be very disgusted. Then Philip tries to handle Dunan, and then Dunan with Philip exit into the room that Dunan is currently staying in. We also learn that Hilda and Philip are childhood friends of some sort. And then Hilda explains to Estelle what Dunan meant by serving him tea. As we were going back to our room, we encountered Amalthea, who interrogated us, and I think we got the answer wrong, but it probably would be wrong regardless. Then Zin appeared drunk, saving us. He tried to flirt with her, then she left disgusted. We got back to our room, where we learned that Zin was actually faking it, using some Eastern breathing exercise, and he seems to be aware of the fact that we met the Queen, or more like he just baited the confirmation out of us. Then we learn that he also has received a letter from Cassius, and it seems that Cassius's work led him into Imperial territory, and he also seems to be roughly aware of whatever is happening in Liberal. Then we also learn that Zin knows Cassius and he owes him a favor. We fill in Zin on the situation and he decides to help us. And then we get a cutscene in an unknown place with Richard, Lawrence, and some of the Special Ops soldiers. Special Op soldiers seem to be exploring some palace or place. Ugh. And then some mechanical monsters Richard calls archaisms appear, and Richard and Lawrence dispatch them in one hit. Then the next day, back at the guild, we learn that Zin is apparently an A-rank bracer, and that there are 7 ranks from G to A. We also learn that there are apparently 20 A-rank bracers across the continent, and above that there is an informal S rank, which is only granted to bracers who solve problems on a national scale, and there's only 4 of these across the entire continent, and one of these is Cassius. Of course he is. Seems like Joshua was already aware of this. Then we learn that Cassius solved a major case for the Republic about 5 years ago, and that's how he earned that S rank. Then Joshua thinks that it's strange. He explains that the entire chain of events started with Cassius going on his trip, and he assumes that whoever planned this coup d'etat planned it around Cassius's departure. But then he says that it's unlikely because he can't think of anyone who could manipulate Cassius like that. Then Elnan decides to call for an emergency conference of the Grancel branch. And we also learn that as of today, all of the checkpoints have been completely sealed off under the pretext of anti-terrorist measures, which is basically martial law. Then Elnan suspects that the captives are being held
at the villa, and we are given our task. And our task is to bring back every single possible person who could help in this situation. Specifically, all of the breezers from the branch, Niall, since he might have some intel, and Yulia. And that's basically it. I also note that I grinded until level 35. And that's basically it. Okay. South block. According to Burden, the trees lining these streets in South block, actually in general, were planted to celebrate Claudia's birth. Fancy. What else? Gaspard is having problems again. I mean, she's not ill, but... Apparently the airship platforms are also closed off. Some people seem to not like the special ops, whether it's soldiers or otherwise, which is honestly good. That is a good sign. Like, you can see how much Sepet I grinded. I barely had enough for an EP cut tree, which is like 800 times Sepet plus other Sepet, and now I have nearly 7,000 of time Sepet, so there's clearly a difference. But anyway. I have to say that is an interesting statement. Too quiet. Karuna-san! Found Kana in the weapons shop. おや、あんたたちか。ジンの旦那まで一緒に。一体どうしたんだい？実はかなり面倒な話になっちまってな。なんだい？ただごとじゃなさそうだね。We fill her in on the situation. どうやら冗談じゃなさそうだね。関所と発着場が封鎖されてきな臭いとは思っていたが、事情は分かった。私はどうすればいい？まずは全員で作戦を練ろうという話になりました。ギルドに向かってください。了解だ。一足先に行ってるよ。Well, that's one person handled. Only like 7 of them to go.
Don't just blindly believe people for the love of. Found Grant at the inn. おっと、優勝チームのお出ましか。晩餐会で城に泊まったそうだが、もう帰ってきちまったのか。さぞかしうまいもんを食ってきたんじゃないのか。確かに美味しかったけど、それどころじゃなかったのよ。それどころじゃない？おいおい、マジかよ。残念ながらかけねなしの本当だ。俺の二つ名にかけてもいい。不動の陣。あんたが動いているってことは疑う余地はなさそうだな。よし、わかった。俺も協力させてもらうぜ。ありがとう、グラッツさん。まずは作戦会議をするのでギルドに向かってください。みんな集まってくるはずです。わかった。後でな。Well, that's handled. I know that Annalise is in the. I've seen her at the department store when I went there to buy EP charges. People are worried about the queen, who is technically perfectly fine. It's just that the information is being faked. オートにいるそれぞれ見つけたら、それから親衛隊や Okay, we don't have any requests, which is good. こんなに大きい失敗は。あのリシャール大佐が俺たちゃ。Can we actually exit? Oh, we can. Then let me quickly double check the checkpoints. Interesting. Without incident. Well, it surely doesn't seem like that's going to be happening. What? Grenade. That is too specific to be of no value whatsoever.
Private Selborne seems to have seen a little girl while standing guard, but after he rubbed his eyes, she disappeared. This is either a hallucination or I mean, do we have a precedent of ghosts across all of the enemies? Do we have one? I guess the closest equivalent would be the Geists. Then again, we also have literal flames. Whether it's a plant or not, it's still a flame thing. Huh. I guess it doesn't seem like we have an actual precedent for ghost encounters, which makes that little girl thing that much more suspicious, especially since we have established that random NPCs can have a lot of important lore. Oh, that's just... But Thomas confirms that... I mean, it's not a confirmation. Says that Selborne might have been seeing things since he hasn't seen his daughter in a while. Honestly, that is a valid explanation, but I don't know how I feel about that. We have had people see things before, I think. Have we? I'm suddenly not so sure, but... I mean, we've had a precedent of people unable to remember what they've seen. So, does this thing even give me XP at this point? Like, honestly. See? See? やれやれ手こずらせてくれる Nope, these things no longer give me any EXP. Not surprised. I am not surprised. I did overgrind a bit. A bit. Keyword, a bit.
It's still locked. I mean, given how much they emphasized the security part, you'd expect they have to, well... Say! これで終わりだ。Well, let's see if these things give any XP. I would sincerely doubt it, but it's not impossible. Nope, no EXP. Oh, that's fine. Let's see. Any interesting information here? I guess this also relatively confirms that all of the NPCs that I need to find are in the city. Nothing at the Sanctime Gate, which is easier for me since I don't need to log as much. I could have gone in the inn and restored the EP, but it's fine. This also means that I am done with the sound block. So let's go through the west block. West block. Rian seems to be still missing, which is concerning. Workers here. Goddamn sneeze.
Peter says that he crossed paths with the nun in the morning. Probably Yulia, if I had to guess. Even soldiers are not receiving detailed information on the Queen's quote-unquote illness, because she's not really ill, obviously. Cathedral, according to Sister Noah, I believe. Archbishop might know Ellen's, Julius' location.おや、お前さんたちは。その遊撃士協会のものです。こちらの大聖堂にシスターエレンという方はいらっしゃるでしょうか。おお。Asking current for Ellen's location, whereabouts, whereabouts. それではお前さんたちが彼女の協力者というわけか。事情は完全に分かっていらっしゃるようですね。彼女に頼まれたことがあって、その報告に参上しました。残念ながら彼女はもうこの大聖堂にはおらん。According to him, she's no longer at the cathedral. 朝方、私に挨拶してここを去って行ってしまったよ。どこに行ったんですか？いや、残念ながらわからない。王家との長年の付き合いから彼女をかくまわせてもらったが、今回の件について私は彼女から詳しいことは聞かされていないのだ。多分教会に迷惑をかけたくなかったのだろう。そうですか。だが安心するといい。ここを去るとき、彼女の目は希望の光に満ち溢れていた。Seems like she left in the morning and Current has no idea where to, but he says that she left with hope in her eyes. 絶望の末、自暴自棄になって出て行ったわけではなさそうだ。それを聞いてちょっと安心しちゃった。でもその様子だと親衛隊には連絡つかないかも。ま、ないものねだりをしても仕方あるまい。ひとまず親衛隊の存在は脇に置いといた方が良さそうだ。残念ですけど、そうするしかありませんね。どうやら大変な困難にぶつかっているようだな。女神は自らを助く者を助ける。精一杯頑張りさえすれば必ずや良き導きがあるであろう。Thank you, Archbishop. I guess we don't have any information on Julia's explicit location.
Okay. That's this area handled. Coffee house bar owner Baral says that special ops people are doing some kind of a search operation for Royal Guard, and citizens are not very cooperative. I mean, no shit, they aren't cooperative. Liberal News HQ, second floor. Dorothy is talking to the editor-in-chief. To the editor-in-chief. 2日も連絡がないなんて。彼のことだからスクープを探して夢中になっとるだけだと思うんだが。Apparently they haven't heard from Nile in 2 days. 確かに戒厳令に近い状況で何の連絡もないのは変だね。おや？あ、エステルちゃんたちだ。こんにちは、ドロシー。失礼します。君たちか。よく来てくれたね。どうも、こんにちは。ナイアルに会いに来たんですけど、ひょっとして出かけちゃってます？それがちょうどそのことを話していたところだったんだ。実はナイアル君、昨日と今日と編集部に来ていなくてね。連絡も一切ない状態なんだよ。え？昨日と今日ですか？僕たち一昨日の夕方にここでナイアルさんと話をしていましたけど。本当も何もナイアルの伝言を伝えたのはドロシーでしょうが、準決勝の後ここに話を聞きに来たのよ。ああ、そういえばそんなこともあったような。ねえねえ、ナイアル先輩、その時に何か言ってなかった？どこかに出かけるとか。確かにそうだったね。通信で誰かに呼び出されてどこかに出かけていったんだ。君たち、そいつは本当かね？はい、どうやらその時から今まで消息不明ということになりますね。そんな先輩が死んじゃうなんて。縁起でもないこと言うんじゃありません。今日から定期船は運航停止してるらしいけど、昨日までは運航してたんだから別の地方に出かけたんじゃないの？発着場に問い合わせたけど名簿には載ってないって言うんだ。Seems like he didn't go use an airship. となるとやっぱりオートにいると思うんだけどね。お前たちがその記者に最後に会った時のことだが、そのナイアルって記者は何か記事になりそうなネタを話していなかったか？こういうご時世だ。マスコミへの軍の規制もかなりのもんだろう。どうだい編集長さん？まあ
確かにその通りですよ。特に情報部絡みの話になると検閲されまくりという状態です。腹立たしいったらありゃしない。そういう状況じゃ記事にできそうなネタも少ない。だが記者だったら少しでも新鮮で話題性のある記事を読者に提供したがるもんだろう。なるほど。情報部が検閲しても問題ない新鮮で話題性のあるネタ、それについてナイアルさんが何か話していたかどうかですね。ああ、それだったら。I think he was talking about the arranged marriage. ほう、晩餐会の時に公爵が言っていたあの話か。なんだナイアル君、君たちにも話していたのか。確かに本当だったらすごいスクープになるからね。どうにかして裏を取ってみるとは言っていたが。ナイアルって記者はどうしてその話を知っていたんだい？王室関係者以外は知るはずのない情報だろう。確かエルベリ宮に勤めている友達に聞いたって言ってましたね。Oh. Apparently, Niall is friends with someone at the villa. オフレコだけど姫様のことをテロリストが狙ってるらしくて、それで姫様エルベリ宮に内緒で保護されてるんですって。やっぱり。これで裏付けが取れたな。Dorothy says that apparently Claudia is living at the villa currently, which confirms what we need in terms of information. もしあの日通信してきたのが離宮に勤める友人だとしたら、ナイアルさんも離宮にいる可能性が高くなってきましたね。そうか。確かにナイアル君だったら姫殿下にインタビューするために強引に潜入することもあり得る。それで兵士に見つかって捕まってしまったのだとしたら。ナイアル先輩が死んじゃう。だから死なないってば。でもそれが本当だとしたら簡単に解放はされないでしょうね。クローディア姫と同じ立場になっている可能性が高そうだね。君たちは一体何を知っているんだ？ Seems like Niall might be held hostage at the villa as well. Editor-in-chief asks us what do we know. のオートで、いやリベールで何が起こっているのか知っているんじゃないのかね。ごめんなさい。それを話すわけにはいかないの。ナイアルさんのことは遊撃士協会に任せてください。もし拘束されているとしたら必ず解放されるよう計らいます。そうかい、分かった。よろしく頼むよ。お願いね、エステルちゃんたち。ナイアル先輩を助けてあげて。任せておいて。But we don't answer. Joshua. Not Joshua. Dorothy asks us to save Niall. ナイアル先輩を助けてあげて。Aww. Well, that means that we don't have the Yulia clue, Yulia stuff, or Niall, but we do have confirmation that the princess is actually in the villa, or at least supposed to be in the villa.
Rian is still missing, but at this point, is it possible that Rian also managed to get to the villa somehow? North block. Seems like Armand is thinking where to propose to Ellie. Not here. Some soldiers do not believe that Royal Guard are terrorists, which makes sense. Hotel. Manager Fritz says that Kurt has returned, but he looks pale. You good? We enter Kurt's room. あの時の記憶、あと少しで思い出せそうなんだが、まるでもやがかかったみたいに。あ、クルツさん。よかった。ここにいたんですか。おや、エステル君とヨシア君か。ジンさんも一緒にどうしたんだい。俺たちが昨日晩餐会で城に行ったことは知ってるだろ。その時にこの新米二人がとんでもない依頼を受けてきたんだ。とんでもない依頼？クルツさんには多少詳しく説明した方が良さそうですね。それは本当か。モッチの論だってば。だからクルツさんにも手伝ってもらいたいのよ。いや、そうじゃない。陛下の依頼というのも確かに驚きなんだが、大佐が手に入れたという漆黒のオーブメントというのは本当に存在するのか。 Oh. We fill in Kurt on the situation, but he seems to react to the gospel mention. He クルツさん？どうしたの？なんだか顔が青くない？これは。ちょっと離れてろ。Kurt starts. Kurt is in pain. He starts screaming. Then何今の？触れてもいないのにビリビリっときたわ。今のが気候だ。Then used some martial arts to fix Kurt. 触れてもいないのに肉体に直接作用する。ま、時間がなかったから荒っぽく行かせてもらったぜ。Joshua is very knowledgeable
knowledgeable about things. どうだい気分は？ああ、すまない。もう大丈夫だ。Kurt is now fixed. 全部ではないが、ようやく思い出すことができた。そのショックで体が言うことを聞かなくなったみたいだ。思い出したって？前に話しただろう。3ヶ月ほど前の事故さ。クルツさんが仕事中に記憶をなくした事件ですね。ああ、私はあの時ある人物に頼まれて黒装束の連中のことを調べていた。Seems like Kurt now remembers about the accident he had during a job a few months ago. Apparently he was asked by someone to check up on the men in black. そして連中が運んでいた怪しげな代物を奪取したんだ。And he apparently took something from them. それは漆黒のオーブメントだった。It was the gospel. その人物というのはもしかして？ああ、君たちの父親のカシウスさんだ。That's someone who gave him the job was Cassius once again. 私は急いでそのオーブメントを小包でカシウスさん宛てに送った。なんとかそこまでは思い出したよ。それじゃあ小包を送った K って？ああ、私のことだ。ラッセル博士に解析してもらうようメモに進言した記憶がある。そうか、あの小包は君たちが受け取ったのか。クルツさん、その後の記憶はどうですか？父さんに小包を送った後、あなたに何が起こったんですか？ああ、発着場を出た後、誰かに声をかけられて。Seems like after he sent the package and was leaving the port, the landing port, someone called out to him. その後はダメだ。もやがかかったように思い出すことができない。And he does not remember what happened after that. あまり無理をして思い出そうとしない方がいい。体に負担を与えるだけだぜ。ああ、わかった。とりあえずあの時のことを思い出せただけでも上出来だ。それにしても一体誰がこんなことを？やっぱり特務兵たちが何かをしたってことかしら？可能性はあるね。アガットさんを蝕んだ毒物もそうだったけど、特殊な薬品を開発してテストしているみたいだからね。記憶に負荷をかける作用を持つ薬品が使われたのかもしれない。なんだか気味が悪いわね。とすると空賊のボスとかダルモア市長も同じってことね。私たちも気をつけないと。すまない、肝心の話がまだだったな。陛下の依頼の件は了解した。どうか私にも協力させてほしい。でもクルツさん、調子は大丈夫？ああ、記憶を取り戻して逆に体が軽くなったくらいさ。落とし前をつける意味でもぜひとも協力させてほしいんだ。その調子なら大丈夫そうだな。一旦作戦会議がある。まずはギルドに向かってくれ。わかった。恩に着る。Well, that's certainly a disturbing thought. Seems like someone is able to handle the memories in some manner. And I guess we have four documented cases of this, which is Dawn being case 1,
Dawn from the Sky Bandits, which is the case 1. Then we have Dalmor, which is actually case 2. Case 3 actually. Case 2 is the Ravens. And now case 4 is Kurt. So that is interesting. That would be East Block, which is the final block that we need to explore. Hmm. そういえばリベール王家の歴史は随分古いそうですね。そのルーツは1000年以上前に遡ると聞いています。Museum, according to Alba, the history of Liberal is over 1000 years. へえ、王家ってそんなに昔からあったんだ。それだけに王城の中がどんな雰囲気なのか非常に気になるのですが、エステルさんたちは昨日城内に招待されていたんですよね。よろしければお話を聞かせちゃくれませんか。歴史とか伝統の重みを感じるなとは思ったけど。確かにいろいろと見どころはあると思いますよ。でも僕たちもそれほどゆっくり見て回ったわけじゃないんです。あまり教授のお役には立てないかもしれませんね。そうですか。残念ですが城内の一般公開が再開されるのを待つしかなさそうですね。王城の中、どうや。Okay. So the museum director is trapped currently, which makes sense, since the trapped in both since the airships are out. Collective IQ is like 12. For the good of the people, huh? That's certainly an interesting statement. Okay, fine, whatever. Private Bergen has been instructed to keep Olivier inside the embassy. Somehow I doubt that's going to actually stop him if he actually wants to exit.
I somehow really doubt that's going to stop him. Anton and Ricky are having some issues with each other. And there's Alice. Ah, right, we also have this thing. I forgot to read that. I mean, I didn't... yeah, just... let's see. Okay. Huh. Liberal News issue 9. Apparently ancient dragon-like silhouette has been witnessed in both region. Well, have I explored everything? I believe yes. あら、新人くんたちにジンさんも一緒じゃない。Found analysts in the department store. もうお城から戻ってきたんだ。うん、そうなんだけど。アネラスさん、少し時間をいただけますか？なになに？面白い話でもあるの？面白いかどうかはともかく、びっくりするのは確実かも。へえ、なんだか楽しそうじゃない。こんなところで立ち話もなんだから、外の休憩所でも行こっか。念のために言いますけど、冗談じゃありません。大きな仕事になりそうなので、力を貸してほしいんです。ごめん、ちょっと混乱して事態が把握できてないみたい。Analyst is flabbergasted after we explained the situation. よくわからないけど、みんなギルドに集まるのね。うん。エルナンさんが詳しい話をしてくれるはずよ。わかった。とりあえず行ってみるね。
Well, at this point, the only spot that I can go back is the guild. Getting back to the guild. 話が大きすぎてこれだけの事件とな。さっきは自分の記憶のことは今のとこ何か他の遊撃士は全員集合したようですね。記者さんと親衛隊の方にはなんとか連絡がつきましたか？残念だけど両方とも連絡がつかなかったの。ですが必要な情報は大体集まったと思います。なるほど。クローディア姫がエルベリ宮にいるのは間違いなさそうですね。親衛隊の方は残念ですが捕まってないことが分かっただけでもよしとしましょう。それじゃ早速始めるかい？ええ、全員で人質救出作戦を練ってみることにしましょう。以上が現在進行している情報部のクーデター計画の詳細です。 The rescue operation planning starts. それを踏まえた上で大都市部は女王陛下の依頼をお受けしたいと思っています。まさかそこまで大それた陰謀が進行していたとは見抜けなかった自分の不甲斐なさが腹立たしい限りだ。確かにあの特務兵って連中うさんくさそうだったけどリシャール大佐がかっこよかったからつい信じちゃってたみたい。しかも空賊事件やダルモア市長の事件までも裏から操っていたとはね。随分と私らを舐めてくれるじゃないか。こりゃ落とし前をつけないと。それでは皆さんも協力してくださるということで。もちろんだぜ。遠慮なくこき使っておくれ。借りは返させてもらう。私も喜んで。うわー、すごいことになってきたわね。さすがに頼もしい限りだね。それでは具体的な救出作戦を練ることにしましょう。人質の命がかかっている以上あまり悠長な作戦にはできません。多少力押しになりますが拠点攻略の形を取りたいと思います。 Elnan says that taking control of the villa by frontal assault is our best option. 侵入ルートを探す時間はないし確かにそれしか方法はなさそうだな。しかし離宮を攻略するとしたら役割分担はどうするつもりだい？陽動班と突入班の二手に分けるのが確実だろう。何らかの騒ぎを起こして離宮にいる戦力を引きつけてからその隙に別動隊が突入する。Kurt suggests to split into two teams, a decoy and a rescue team. しかし相手は王国軍の中でも精鋭にあたる情報部の特務部隊だ。欲を言えば陽動時の陽撃班と突入時のか乱班も欲しいところだな。それってどういうこと？陽動して追いかけてきた敵を待ち伏せして叩くのが陽撃班、敵を混乱させて突入をやりやすくするのがか乱班だね。なるほど。でもこの数じゃそんな役割分担は無理じゃない？ええ、残念ながら他の支部にも連絡したのですが発着場と関所が封鎖されているため遊撃士がこちらに来られない状況です。そっか。こういう時にシャラネーやアガットがいてくれたらな。ジンさんの言う通り陽動と突入の2班だけではあまりにも危険が大きすぎます。何か別の案を検討した方がいいかもしれません。いや、足りない戦力は我々が補わせていただこう。Oh. Ellen, Yulia,
enters while we're discussing the lack of members for proper assault team composition. Ellen Yulia enters. ユリアさん。おお、周遊道であったあの時のシスターじゃないか。お初にお目にかかる王室親衛隊中隊長ユリア・シュバルツ中尉だ。あなた方の作戦に我々も協力させてほしい。なるほど、お話は分かりました。あなたを含めた9人の大使が協力してくださるわけですね。皆それぞれの方法で王都に潜伏している最中だ。だが1時間以内に全員を集結させることができるだろう。それはいいんだけど、ユリアさん、どうして私たちが人質を救出しようとしてるって分かったの？僕たちそれを伝えようとして大聖堂に行ったんですけど、ユリアさんには会えなかったんです。そうか、すまなかったね。ただ君たちが陛下から依頼を受けたことは知っていた。それも昨日の夜のうちにね。Seems like Yulia found out that we accepted the Queen's mission last night. 昨日の夜？それって私たちが女王様と会ったすぐ後ってこと？ Zig? その通りだ。我々は情報部も知らない特殊な連絡手段を持っていてね。君たちの手助けをするよう陛下からご指示があったのさ。特殊な連絡手段？なんと言ったらいいのか。まあそいつはいいだろう。大事なのは遊撃班とか乱班が何とか確保できるってことだ。ええ、これで作戦の成功率が跳ね上がりました。早速役割分担を決めてしまいましょう。了解した。まずは陽動だが、これは我々親衛隊のうちの5人のメンバーが担当しよう。確かに指名手配中のあんたたちが現れたとなれば敵も引っかかる可能性が高いな。ああ、そういうことだ。具体的には周遊道の外れに停泊している情報部の特務飛行艇を狙うつもりだ。According to Yulia, there is an aerial squadron of intelligence division stationed just outside the scenic route. 特務飛行艇って特務兵たちが乗ってたあれ？周遊道の外れに止めてあったんですか。そういや封鎖されて入れなかった場所があったな。Yep, it's probably there. 私の調査だと数名の特務兵が常に見張りをしているようだ。これを叩いて離宮に連絡させて応援部隊をそちらに向かわせる。あ、なるほど。その応援部隊を遊撃班が返り討ちにするってことね。ならば遊撃班は私たちが引き受けた方が良さそうだな。確かに森での戦闘は魔獣退治で慣れっこだからな。ガンナーもここにいるし、うってつけじゃないかね。まさに適材適所だと思います。ではか乱班と突入班ですが、か乱班は陽動班と同じく親衛隊のメンバーが務めよう。その方が特務兵たちの注意を引きつけられるはずだ。ということは僕たちが突入班として人質を解放するわけですね。The team composition is Royal Guard handles both decoy teams, ambush teams. Ambush team is handled by Kurt's team, and we are the rescue team. みんなのお膳立てがあって初めて成立する大切な役割だ。気合を入れる必要があるぜ。そう言われるとちょっとプレッシャーかも。そう心配することはないさ。なんといっても武術大会の優勝メンバーだからね。敵の大部分は私たちが何とかしよう。
君たちは人質救出だけを考えてくれればそれでいい。ユリアさん、先輩たち。僕たちだけで人質を救うわけじゃない。力を合わせればきっと大丈夫さ。うん。よし、やるっきゃないわよね。おっと、いい気合だな。これで作戦会議は終了ですね。作戦決行は夜。闇に紛れてが望ましいでしょう。The operation starts at night. At nightfall. 一度作戦が始まってしまえば市街地に戻る余裕はありません。今のうちに足りないものを揃えてきてはいかがですか？あ、それもそうね。私は王都に潜伏している部下に連絡を取ってこよう。それじゃあ。作戦が今のうちに。この作戦は必ず情報部絶対を突入の方は任せたよ。何？あんたたちならきっとやってのけるさ。今のところ何か。Okay, let's see if anything's changed. Doesn't seem like anything changed. I mean, even if the voiced ones aren't changed, then it's like... I'm just gonna quickly circle around. Aww. Helmut is worried about his wife. I guess we're... I mean... I don't seem to have anything else to do so. おや、皆さん、一度作戦が始まってしまえば、もう準備はお済みですか？ As far as I am aware, there is nothing left because I interacted with literally everything. わかりました。それでは時間まで作戦を細かく詰めてしまいましょう。さてと、集合場所はここでいいのよね。アンバールの石碑のある休憩所だからここで合っているはずだよ。問題はユリアさんたちが見つからずに来られるかだけど。その心配は無用さ。Starting the operation Urb Scenic out near the Amber Monument Bracers us and are already there. Yulia and her people have just arrived.
いつの間に。よくそれだけの数が王都に潜伏できていたもんだな。我々の理解者は市民にも大勢いるものでね。こちらの準備はできている。いつでも作戦を始めてほしい。よし。エステル君、号令をお願いしたい。私が？もともと君たちが受けた女王陛下直々の依頼だ。ああ、お前さんの号令で始めるのが筋ってもんだぜ。でも私まだ新米だし。関係ないさ。あんたなら文句はないよ。ただしあんまり大声を出さないようにね。我々は手伝いだ。依存は全くないよ。エステル、自信を持って。細かいことは考えるなって。こういうのはノリさ。うん。全作戦要員に告げる。これよりエルベリ宮攻略および人質救出作戦を開始する。Okay. さすがに腹が減ったな。Ration starts on Estelle's command. Cutscene near the Intel people airship. そろそろ交代時間じゃないか。おいおい、たるんでるぞ。いつ潜伏中の親衛隊が現れるかもしれんのだからな。Speaking of, 逃亡してるのはどうせ10名にも満たない数だろ。そんな連中、大佐が本気になればあっという間に狩り尽くせるさ。やれるものならやってみるがいい。あ、親衛隊中隊長。聞け、特務艇から連絡があった。どうやら親衛隊の残党がのこのこと現れたらしい。至急現場に急行し、これを機会に奴らを殲滅する。ラジャー。なんとか片付いたか。バカな連中だ。飛行艇はロックされておとなしく大佐に従っていれば命だけは助かったものを、己の顔面さを呪って死んでいくがいい。かかれ。遊撃士だと？貴様ら軍に歯向かうつもりか？あいにくだが君たちはすでに違法的存在だ。陛下のお墨付きがある以上遠慮なく行かせてもらうよ。よし、遊撃班が動いたぞ。まず自分たちが先行して前庭で残存兵力を引きつけます。その隙にあなた方は離宮内部に突入してください。エイドスの加護を。よしよし、やってくれてるようだな。この隙に建物に突入するぞ。オッケー。了解です。ここがエルベリ宮。お城にも負けないくらい豪華だわ。まあ王家の建物だからね。おっと、おいでなすったぜ。なんだ貴様ら。悪党に名乗る名などなし。 In successfully entered the villa. Encountering some Intel soldiers. 問答無用で行かせてもらいます。Let's see.
これで終わりだ。 Perfect. 戦闘終了。先に進もう。 Oh, I'm actually getting EXP from them. That is not a good sign. 3 EXP per guy. That's... さてと、お姫様たちはどこに捕まってるのかしら。そんなに広い建物じゃない。 dealt with them. Searching for Claudia. しらみつぶしに調べていった方が良さそうだ。グズグズしてたら前庭にいる連中も戻ってくる。とにかく急ぐぞ。 Okay, what do we have? We have... なんだお前たち。不審者め。 Well, that's more soldiers. You love to see that. Two got petrified. That's pretty good. One down. Okay. 焦った。いきなり襲ってくるんだもん。まだかなりの数が離宮内に残っているみたいだ。定期的に中庭の廊下を巡回しているみたいだね。仕方ない。見つかったら黙らせるしかなさそうだな。Empty. Of course. Of course. Well, I guess Zin is not getting any XP from that one. Well... No? Okay, good. あなたたちは Entered the bar area. It seems. お、結構集まってるわね。なんだお前たちは。見かけない顔だな。こんばんは。遊撃士協会の者です。まあそのまま気持ちよく眠っててくれや。
Preemptive attack. That is glorious.一丁上がりっと。酔ってたからあまり歯応えがなかったな。Four drunken intel soldiers dealt with them. ここは城にもあった酒を出す談話室みたいですね。命ばかりはお助けを。僕は彼らの仲間じゃありません。分かってるってば。離宮に勤めている人でしょ。女王陛下のご依頼で捕まった方々を助けに来ました。本当かい？本当に僕たちを助けに来てくれたのかい？だからもう安心して。よかった。友達の記者が捕まってから生きた心地がしなかったんだ。The Chamberlain Raymond seems to be Niall's friend. あいつ無事だろうな。友達の記者。ナイアルの友達ってひょっとしてあなたのこと？そうか。確かにあの時ナイアルに連絡したのは僕さ。彼ここに保護された姫様にインタビューしたがってね。あまりに熱心だから断れなくて中に入れる手引きをしたんだよ。それでバレて捕まったわけか。恥ずかしながらその時になって真相に気づいたよ。姫様テロリストに狙われたからここに保護されたって聞いたんだけど、実際には情報部の連中に監禁されていたんだって。姫様が来たことに浮かれてそんなことにも気づかなかったんだ。まったく執事失格だよ。まあまあそんなに気を落とさないでよ。それで捕まった方々がどこにいるのかわかりますか？建物の一番奥にある紋章の間に集められている。According to him, the hostages are in the crest room, which is the innermost room. 条約の調印にも使われる由緒正しい大広間なんだ。奥にある紋章の間ね。よし、早速行ってみるか。助けてくれて。そうだ、飲み物く。Thank you. Free hills. We love to see it. If you give me a crit, I will use the crit. I will use the crit. Of course. Bruh.
せい。ごめんな。まだ負けられないんだ。Nice. Okay. That would be the other end of the room. In one of the rooms we find an exhibit of the favorite seat of the late King Edgar III. The King's Throne. Okay, dealt with the problem. I think that is literally every room that I explored. そりゃないわよ。かなり頑丈な鍵だね。どこかから見つけてこないと。あの若い執事に聞いてみた方が良さそうだな。Seems like the crest room is locked. Going back to the Chamberlain to ask about it. そうか、あそこには鍵がかけられていたっけ。あの鍵は情報部の中隊長が管理していたはずだけど。The key is normally possessed by the company commander of the Intel people. テロリストが現れたとかで出かけちゃったみたいなんだ。それじゃあユリアさんたちが待ち伏せている方に行ったのか。まずいな。戻っている暇はないぞ。ちょっと待った。あそこの鍵はスペアがどこかに保管されているんだ。Raymond says that there is a spare key somewhere. 確か展示室のどこかに隠してあったと思ったけど。
He says it's hidden somewhere in the gallery. 展示室ね。急いで探してみよう。That would be here. No. Here. No. Shite. Seい。これで終わりだ。ちょろいちょろい。That's the library. That means that it's here. Ah, これで Found the key in the gallery. Seい。これで決めるか。まだ負けられないんだ。Okay. Entering the crest room.なんだ貴様ら、どこかで見かけたような。こいつら武術大会で優勝した遊撃士協会の連中か。ま、そういうことだ。素直に通してくれれば見逃してあげてもいいんだけど。なめるな。我らが鉄壁の守り、破れるものなら破ってみろ。ごめんな。 Well then. Oh, heavily armed soldier. Well, that's not fun. Seい。これで終わりだ。ごめんみんな。ごめんな。 Oh, that's anything but good. こんなところで。
Okay, let's test a different strategy then. Can't do much about that. That's fine then. See? Oh, that's just beautiful. See? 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 戦闘終了。先に進もう。Found two heavily armed guards, dealt with them just in case. Entering the actual crest room. Found Nile. Yahoo! 助けに来たわよ。Found Nile. Seems like Rianne is also here. Who else do I recognize? ナイアルさん、無事だったみたいですね。助けに来たってマジか。エステルさん、ヨシアさん。Oh. こんなところで会えるなんて。あなたがお姫様なんだ。Found the princess as well, but she seems to know us by name. はじめまして。私たち遊撃士協会の。はじめましてじゃないですよ。エステルさん、ヨシアさん。ああ、クローゼじゃない。Claudia equals Chloe. Makes sense. もうエステルさんったら。I don't seem to recognize anyone else in here specifically. すぐに気づいてくれないなんてひどいです。そんなこと言われても、ドレス着て髪伸ばしてるし、一体全体どうしちゃったの？ごめんね、クローゼ。エステルってあまり人を疑うことを知らないから。ちょっと、それってどういう意味よ？それがエステルさんのいいところだと思いますから。それよりもヨシアさん、まだ私をその名で呼んでくれるんですね。うん。君がそう望んでいるような気がしたから。Yoshia still calls her Chloe since he
understands that she prefers it. 本名の方が良かったかな。とんでもありません。ありがとう。すごく嬉しいです。ところで、どうしてクローゼがここにいるわけ？ Estelle is being stupid. それに、例のお姫様がどこにもいないんですけど。Estelle, please, for the love of... あのな、目の前にいるだろう。その方が陛下の孫娘のクローディア姫殿下だっての。えEstelle still hasn't... Estelle just processed that Chloe is the princess. ごめんなさい、黙っていて。本当はエステルさんたちとオートで再会した時に打ち明けるつもりだったんですけど。Seems like Chloe was planning to tell us about being the princess next time we met in Grancel. リシャール大佐に捕まってしまって。でも、なんでお姫様が正体隠して普通の学校なんかに？それに私、クローゼのことをどう呼んだらいいのか。どうかそのままクローゼと呼んでください。クローディア・フォン・アウスレーゼ。本名の最初と最後を合わせた愛称なんです。そうだったんだ。それじゃあその髪は？これはヘアピースです。さすがに同じ髪型だと学園生活に支障をきたしそうだったので。まったくうかつでしたよ。そのお姿は写真で拝見していたのに、市長邸の事件で会った時にはさっぱり気づきませんでしたからね。ごめんなさい。ルナー王子様やダルモア市長も気づかなかったみたいですし。そっか、考えてみればあの公爵も親戚なのよね。そうだ、肝心なことを忘れてたわ。We fill in Chloe on the situation. そうだったんですか。エステルさん、ヨシアさん、それにジンさんとおっしゃいましたね。助けに来てくださって本当にありがとうございました。気にしないでよ。捕まってたのがクローゼだと知ってたら頼まれなくても助けに来たし。エステルさん確かにその通りだね。それに僕たちよりも陛下に感謝した方がいいと思う。自分の身を顧みずに君の救出を依頼したんだから。確かに姫殿下さえ無事ならば大佐の要求を拒否することができる。死すら覚悟されているかもしれませんな。はい、おばあ様はそういう方です。なんとか手を打たないと今度はおばあ様の身が。茶番はそのくらいにしてもらおうか。Oh, you can't be fucking serious. The reunion with Chloe is interrupted by the company commander. I think it's the company commander. Well, whatever. By one of the men by the Intel Intel people, threatening to hurt Rian. リアーヌちゃん。なんで女の子が。モルガン将軍のお孫さんです。That confirms it. ハーケン門に監禁された将軍を動かすために連れてこられたらしくて。女王陛下に対する君と同じということか。言っておくが、ただの脅しと思うなよ。我ら情報部員、理想のためなら鬼にも修羅にもなれる。Really? Even villains have standards. You don't have, like, bruh. そ
そんなことで威張ってるんじゃないわよ。 Yeah, I'm with Estelle here. 中隊長、取引をしましょう。その子の代わりに私を人質にしてください。おっと、その手には乗りませんぞ。さすがに我々といえど王族を手にかける勇気はない。Are you... You don't just not have any standards, but you also can't even hold your own words. What? それと比べるとモルガン将軍の孫娘というのはちょうどよろしい。Pray that Morgan doesn't get wind of this. He's going to execute you. 人質としての価値もあるし、傷つけても問題なさそうだ。あなた方は最低。やれやれ、腐った連中だぜ。ふん、なんとでも補佐がいい。そろそろキルシェ通りから巡回部隊が帰還する頃合いだ。親衛隊遊撃士もろともここで一網打尽にしてくれるわ。ああ、それは無理ってもんね。Oh, wait, that voice is familiar. ここに来るときに私たちが倒しちゃったから。Is that Shira? Yep. No. Shira appears to save the day. The day and Rian. よしよし、もう大丈夫よ。エステル、よしはずいぶん久しぶりじゃない？知らねえ。来てくれたんですか。何を悠長に挨拶しておるか。やれやれ、無粋の極みだね。 Wait, how are you here? Olivier is also here somehow. Poor embassy employees. 今のはおまけよ。 That was really good combination. えげつなー。って今撃ったのってオリビエさんですか。ピンポーン。Bruh. いやいや、真打ち登場といったところかな。つくづく突拍子もない兄ちゃんだな。それにシェラザード、ずいぶん久しぶりじゃないか。どうもご無沙汰してます。まさかジンさんがリベールに来てるなんてね。あなたがエステルたちについているって聞いたからあまり心配してなかったわ。そらさすがに買いかぶりすぎってもんだぜ。しかしお前さん、ずいぶん色っぽくなったな。正直見違えたぞ。あら、そうかしら。むむむ、そこはかとなくジェラシー。僕のことを散々もてあそんでおいてゴミのように捨てるのね。Olivier is jealous of Zin. ああ、オリビエ、アイナが会いたがってたわよ。また一緒に飲もうだってさ。ごめんなさい、僕が悪うございました。まったくもうみんな相変わらずなんだから。でもシェラさん、よくオートに来られましたね。王国軍に関所が封鎖されてませんでしたか。ええ、だからバレリア港をボートを使って移動したわ。Oh. Apparently, Shara crossed Valeria Lake by boat since the checkpoints were closed. で、オートの鳩場に上陸したわけ。なるほど、考えましたね。でもどうしてまたスチャラカ演奏家と一緒なの？オートのギルドでばったり出くわしちゃってね。すっぽんみたいに離れないから仕方なく連れてきたのよ。Seems like she ran into Olivier in the guild branch. こんな面白そうなことを僕が放っておくわけないだろう。ところでそちらのお嬢さんが。あ、紹介するわね。女王様のお孫さんにあたるクローディア姫殿下よ。私とヨシアの友達なの。はじめまして。お二人とも助けに来てくださって本当にありがとうございます。お気になさらずに。
これも遊撃士としての務めです。美しき姫君を救うのは紳士としての誉れというからね。お会いできて光栄だ、プリンセス。クローゼ、ご無事でしたか？ Oh. ユリアさん、ジーク。And now Yulia arrives with Zig. Ah, Zig is cute. よかった。また会うことができて。殿下、よくご無事で、本当によかった。ユリアさんも元気そうでよかったです。本当に申し訳ありませんでした。私が不甲斐なかったばかりにこのような苦労をおかけして、できることなら至らぬ我が身をこの手で引き裂いてやりたかった。そんなこと言わないでください。お互いこうして無事に再会できただけでも嬉しいです。助けに来てくれて本当にありがとうございました。殿下。感動してるところちょっと悪いんですけど、なんでジークがここにいるの？ジークは殿下の護衛であると同時に親衛隊の伝令係でもあるんだ。Yulia explains that Zeke is Chloe's escort as well as a messenger to Royal Guard. 君たちのホテルにも手紙を届けさせただろ。And here we get confirmation. Got confirmation that Zeke was the one who delivered the letter to the hotel. あの夜の。やっぱりそうだったんですか。それでは女王陛下の依頼をユリアさんが知っていたのも。ああ、女王宮の陛下から直接ジークを介して教えていただいた。だが殿下がいたあの広間にはジークの侵入できる窓がなくてね、連絡できなくて本当に心配したよ。まったくもう驚かせてくれるじゃない。こらジーク、黙って手紙を置いていくなんてちょっと薄情なんじゃないの？ごめんよですって。まあいいか。ところで特務兵たちはもうほとんどやっつけたの？離宮に詰めていた部隊はほぼ拘束することができた。しかしグランセル城内にはまだ相当数が残っているはずだ。各地の王国軍も未だに情報部のコントロール下にある。下手をしたら反乱軍としてこの場所を鎮圧されかねないわ。そこまでは考えてなかったわね。そうですね。クローゼだけでも別の場所に避難させた方がいいかもしれません。ならば帝国か共和国の大使館に保護を求めてはどうかな。大使館内は違い封建、簡単に手出しできないからね。さっきの作戦で露獲した飛行艇で亡命する手もあるな。Having a discussion about how to bring Chloe to safety. 根本的な解決にはならんが、時間を稼ぐのにはちょうどいい。Olivier suggests embassies since foreign territory. Zin suggests using the airship that is docked. そうだな。どうお逃がしするべきか。皆さん、この状況で私が遊撃士の皆さんに依頼をすることは可能でしょうか？ Chloe seems to want to make a request to the guild. 人質救出のミッションは完了したから大丈夫だと思うよ。もちろん依頼内容にもよるけどね。でしたら
無理を承知でお願いします。王女の解放と陛下の救出を手伝っていただけないでしょうか。She asks us to help in retaking the castle and saving the queen. 殿下。そっか。そうよね。今度は女王様を助けないと。正直言ってその話にはなるんじゃないかと思ったぜ。だが姫殿下、その依頼はかなりの難物だ。そうね。ここにいる戦力を全員集めても正面から落とすのは不可能だわ。あの特務艇を使えば可能性はあると思いますが、ただよほどうまい仕掛けが必要になりそうですね。私に考えがあります。皆さんこれを見ていただけますか。Zin says that a frontal assault won't work this time. This time Yashua suggests to use the airship, but it needs to be used smart. Chloe shows us a very old map. これってどこの地図？ Of the sewers. Wait. 王都の地下水路の内部構成を記した古文書です。これに王城地下に通じる隠し水路の存在が記されています。Seems like there is a path to the castle through the sewers. どういうことですの？ Cutscene, throne room, Amalthea and Lawrence. ヘルベリキューとの連絡が途絶えてしまっただなんて。親衛隊か遊撃士協会。Are talking about the fact that they lost contact with the villa. どちらかに落とされた可能性があるということかな。抜け抜けと連中を指揮していたのは少尉あなたでしょうに。これは面目ない。だが済んでしまったことをとやかく言ってもせんなきことだ。この上陛下まで奪われぬよう城の守りを固めるべきだろうな。言われなくとも分かっていますわ。城門を完全に封鎖。誰が来ても入れないように。以後は空からの襲撃にのみ備えることにしなさい。了解しました。それと各地の部隊に連絡してエルベリ級に向かわせること。名目は王族を語ったテロリスト集団の鎮圧です。イエスマム。Maltia gives orders to seal off the castle gates and to subjugate the terrorists, the quote-unquote terrorists. 見事なお手並みだ。当然でしょう。新参者のあなたとは違います。閣下の留守は私が絶対に守りますわ。Seems like Rishar is currently absent. Interesting.「これよりグランセル城解放と女王陛下の救出作戦を説明する。」 Back at the villa, Julia starts to explain the castle infiltration and Queen's rescue plan.
まずはヨシュア殿以下3名のチームが地下水路よりグランセル城地下へと侵入。Seems like Joshua and 2 more people are infiltrating the castle through the sewers. 親衛隊の詰め所へと急行し、城門の開閉装置を起動する。The purpose is to get to the royal guard room and open the castle gate. 了解しました。でかい花火の点火役ってところだな。いずれにせよ最終幕の幕開けには違いない。城門が開くのと同時に親衛隊全員と遊撃士4名が市街から城内へと突入。After the gates are open, Kurt's team and the royal guard are going to go into the castle through the streets. なるべく派手に戦闘を行い、敵の動きを城内へと集中させる。任せてもらおう。よっしゃ、腕が鳴るぜ。そして最後に殿下、やはり考え直していただけませんか。ごめんなさい。おばあ様は私が助けたいんです。それに私は一応飛行艇の操縦ができますから。Then it seems the last team is going to go into the castle using the airship. Chloe is in this team because she knows how to pilot an airship. どうか作戦に役立ててください。こんなことなら操縦方法などお教えするのではなかったか。Apparently Yulia taught her how to pilot an airship. まあまあユリアさん、クローゼのことなら私たちに任せておいて。銀線の名にかけて必ずやお守りすることを誓うわ。分かった。どうかお願いする。城内に敵戦力が集中した直後、エステル殿以下3名のチームが特務飛行艇で空中庭園に強行着陸。Seems like the plan is to land in the garden terrace after the previous teams do their thing. しかる後、女王宮に突入してアリシア女王陛下をお助けする。Then Estelle's team is going to break into the queen's room and rescue her. 了解。作戦決行は正午の鐘と同時。それまでに待機位置についてくれ。The operation starts at noon. それでは各員行動開始せよ。イエスマム。よしや、気をつけてよね。くれぐれも無理しちゃダメなんだから。気をつけるよ。だから君の方もくれぐれも先走らないように。Joshua and Estelle are worried about each other. 自分の力を過信しないでシェラさんたちと協力すること。分かってる。なんといっても例の約束だってあるもんね。お互い元気な姿でグランセル城で会いましょう。必ず。ヨシュアさん、隠された水路にはどんな魔獣がいるか分かりません。 It's fine, it's fine. I executed most of them. どうか気をつけてくださいね。分かった。くれぐれも気をつけるよ。エステルのことは心配しなさんな。あんたと今まで旅していろいろと成長したみたいだからね。遊撃士としてだけじゃなくて
女としてもみたいだけど。Shara seems to have noticed the feelings changing for Estelle as well. シェラね。どういうことですか？まだわからなくていいの。やれやれ、この非常事態になんとも頼もしいガキどもだぜ。まったくだな。さて、そろそろ俺たちは行くぞ。また会おう、子猫ちゃんたち。エイドスの加護。よしや。ねえねえお姫様、やっぱりあの子たち旅先で何かあったのかしら。そうかもしれませんね。二人ともとてもいい顔をしてらっしゃいましたから、ちょっぴり羨ましいかな。Oh boy. 一般兵に代わって特務兵たちが巡回していますね。Back at the city. Seems like the normal soldiers have been replaced with these Intel people, special ops soldiers. 利休を落とされて敵さんも必死なんだろうさ。しかしなんとも物々しい雰囲気だぜ。よし、こういう時こそ僕のリュートで張り詰めた空気を和ませて。Olivier, please. 目立つことをしているとまたあの人が飛んできますよ。確かミュラーさんでしたっけ？そうだった。二人とも帝国大使館には絶対に近寄らないでくれたまえ。お互い大使館に寄ってる暇はなさそうだな。準備を整え次第街道に出て今はOkay, makes sense. People seem to be really disturbed by the intelligence division soldiers, not soldiers. Seems like people are really disturbed by these guys, which is understandable. Now what do we have on us? We have Joshua, Olivier, and Zin. What level is Olivier even? Oh. Olivier is underleveled. Fun. EP cut tree action mind EP shield. Okay, we have coverage for 3 elements plus chaos brand and heal on Olivier. That's better than Estelle was. Plus we have general coverage from Joshua as well.
Poor Lloyd. Poor Lloyd. ヨシュアさんにジンさん、ご無事で何よりです。クローディア姫の依頼のことは親衛隊の人から聞いています。こちらは大丈夫。王国軍に踏み込まれても白を切り通してみせますよ。It doesn't seem like we have any requests to handle here, so that's fine. Okay. Everyone is aware that something is not right, which is entirely understandable. I am not surprised. Okay. Okay. At least some people are very calm. Dorothy is happy that Niall is safe. Bruh. I think that's covering the entirety of this area. Let's check the node block. Well, at least some people are satisfied. Helmut seems to have been outclassed by his wife in fishing.
Well, I guess they both are now enjoying fishing. So, win-win? Question mark? Armand is still trying to propose to Ellie. You know, it's bad when even people are starting noticing that something is not right. Okay, that's this thing handled. Okay, we're just checking. Don't get angry. It's not like we're going to sabotage the gates. Surely. Let's see. Okay.おや、随分と緊張。難しい仕事ほどリラックスして臨んだ方が良い結果が得られますよ。私なんて年中リラックスしっぱなしです。難しい。I hope that there are no extra lines by just changing the character. Here. I hope not. おや、随分と難しい。Okay, that's good. Good. Because I mean, there's probably some lines potentially, but as long as it's not every interaction that changes like this, then oof.
Why do you have to be so intimidating? Like, come on, bro. Let's see. Landing port. Orbo ship corporation. Filter saw none heading over to Peyton's house. Probably Julia. I think I've checked literally everything, so... Well. I guess at this point, entering the sewers.さてと、例の隠し水路の場所を確認した方が良さそうだね。そうですね。ちょっと待っててください。今俺たちがいるのが右下の階段マークのところで。中央の印がついているところが隠し水路の入り口ってわけだな。Oh, I know where that is. はい。まずはこの場所に行って辺りの壁を調べてみましょう。I know where that spot is. God, Olivier is underleveled. Oh, for the love of. これで終わりだ。おやすみ、子猫ちゃんたち。I mean, I'm not going to grind Olivier. That's for sure. Fairly confident that the location is here. この辺りが地図にある印の場所ですね。
見たところ何の仕掛けもなさそうだが、さすがは王家の仕掛けだな。ねっちりみっちりと調べてみるしかなさそうだね。まずは僕が調べてみます。あった。お見事。大したものだ。こういう仕掛けを見つけるコツでもあるのかい？コツというか、単なる慣れだと思います。Yashua looks off when talking about knowing how to find hidden switches. 自然と指先が探り当てるんです。自然とね。ヨシア君ってその昔伝説の少年怪盗をしていたとか？活劇物とかに出てくるようなやつ。ですね。時間がない。とっとと行くとしようぜ。ここからが本番だからな。Okay. Okay, that's fine. Okay, where are we now? To that area. Oh, that's a big one. That's a lot of big ones. Let's see. Whale frog, whale frog. We actually have the... we don't, do we? Of course.
お見せしよう美の真髄をそれ。これで終わりだ。まだ負けられないんだ。Okay. That's probably for Olivier if I had... No? At least I have Haze here. See? See? 酔いしれたかな。See? See? まだ負けられない。Olivier seems to have learned something, which is good. Oh, for the love of... これで終わりだ。お見せしよう美の真髄をそれ。僕としたことが。I could and probably should level up Olivier, but that would take some time and I don't think I have time to waste here. Okay.
ずらせてくれる。Two, three, four, five, six. Okay. Hmm. Nice. まだ負けられないんだ。 Clean. Cloak. That sounds like no encounters. That is that is interesting. That could be useful. Is it useful? I am undecided because I do need to level up Olivier, so I can't exactly abandon encounters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, do we not have haze here? Oh, that's not good. これで終わりだ。それ。酔いしれたかな。Do I actually not have haze on me? Oh, I don't actually have haze on me. That's bad. Okay, we don't have any encounters or chests there. Or here. At least none that I can see. おっと、ひょっとしてここが終点かな？ええ、さっきと同じ隠し扉のスイッチがあります。うん。だったら正午までここで待機した方が良さそうだな。Mind tree, EP tree, cast to tree, hit tree. Honestly, I think this is about as good as it's going to get. And just in case we're fighting something, I'm just going to... Good enough. よし、正午までここで待機するぞ。Reached the end of the sewers. Waiting until noon. 時間が来たら一気に突入する。やれやれ、今のうちに体を休めておくとしようか。よし、各員そのまま待機。Cutscene. Julia's team has reached
the Grancel entrance. 正午の鐘と同時に突入する。情報部の特務艇、こんな形で乗るなんて。なんていうか、やたらと趣味の悪い飛行艇ね。あの空賊艇といい勝負だわ。でもかなりのスペックであることは間違いありません。こんな船を情報部はどうやって調達したのか。そういえばあのゴスペルといい、いろいろと謎が多いわね。Seems like cutscene. Estelle's team is at the airship. It is still unknown how intelligence division got a hold of the airship or the gospel. いやー殿下、お待ちしていましたよ。ペイトンさん、どうもお久しぶりです。Seems like Peyton was doing maintenance on the airship. この人は？ペイトンさんといってアルセイユの整備をされている方です。と言っても中央工房から出向している技術要員ですけどね。アルセイユは試験飛行段階なので、いろいろとデータを取る必要があるんです。へえ、そうだったんだ。ルーアンで見た時はちゃんと飛んでいたけど。もちろん通常飛行は可能ですけどね。新型のオーバルエンジンの開発が遅れて旧型を乗せているだけなので、ともかくアルセイユは情報部に奪われ、試験飛行も無期延期。オートで途方に暮れていたところをユリアさんが呼んでくれたんです。なるほど。よろしくお願いするわね。任せてください。一応ロックは外して操縦できるようにしました。かなりの高機動なので操縦するときはお気をつけて。わかりました。それじゃあ早速乗り込みましょう。そうだ、皆さん、一応皆さんのオーブメントを調整する道具を持ってきました。あと種類は少ないですけど装備や道具なども用意しています。本当？あら、気が利くじゃない。とても助かります。ありがとうございます。このくらいお安いご用です。用があれば声をかけてください。Do we not have any chests here? Nope, we do have 準備が。We do have a few benches here, but that's fine. Let's see, what are we dealing with? 32 on... Oh, I can actually buy some of these. Let's just buy 10. Let's see. Heal, EP tree, EP cut. Defense. Hit tree. Chaos brand. I would like to have White Gehenna on this. Which is now covered. Good. I still haven't unlocked Titanic Roar, but it's fine. 申
う正午まであまり時間はありません。乗り込んでエンジンを起動しますか？わかりました。 Starting the Grancel raid. ペイトンさん、サポートお願いします。了解しました。エンジンの調整は僕に任せて、殿下は操縦に専念してください。知らねえ。いよいよね。ええ、難しいミッションだけど基本は何も変わらないわ。迅速に、そして着実にね。3, 2, 1. 始まっちまったか。行くぞドロシー、見晴らしのいい場所を確保するんだ。待ってくださいよ。すぐに観光クォーツをセットしちゃいますから。Niall and Dorothy are going out to find the good spot to take pictures. おいおい、どうしたのかね。3日ぶりに顔を見せたと思ったら。スクープです。リベール通信始まって以来のどでかいスクープなんですよ。縄文の開閉装置は親衛隊の詰め所にあります。Yoshua's team infiltrated the castle. 南側の階段を登りましょう。おう行くとしようか。Chests? No chests? Okay. バカな、侵入者だぞ。侵入された方は必ずそう言うんだよね。ま、気持ちはわからんでもないが。行きます。これで終わりだ。お見せしよう。美の真髄を。それ。戦闘終了。先に進もう。Oh, Zin leveled up. That's nice. よし、一丁上がりだ。Dealt with the soldiers in the royal guard room. やれやれ、あっけない。今から縄文の開閉装置を操作します。敵が来たら撃退してください。おう。不動の名にかけて誰一人として中には入れん。今こそ天井の門が開くとき、最終楽章の始まりだ。なんだ。おかしいな、完全封鎖と聞いていたのに。バカな。Gate is opened. 嘘ですわ。どうして縄文が勝手に。 Amalthea is panicking. タイ殿、いかがしましょう。このままでは敵に城内に入られてしまいます。第一小隊を残して全員玄関広間へ急ぎなさい。敵を城内に入れてはなりません。ラジャー。なんたる失態。閣下が戻られる前に何としても撃退せねば。タイ殿と特務飛行艇が。しまった、そちらが本命か。
ステル・ブライト。Estelle arrives. それにクローディア殿下。カノーネ大尉、またお邪魔するわよ。おばあ様を解放していただきます。なめるな。すみません、皆さん。 Well, that's not good. まだまだいけるわ。Crafts, no. ごめんな。すみません、皆さん。今だ。光をその輝きで傷つけしリシャクダイス。ごめんな。 Oh, that's not good. Revive's cute, so that's good. Okay, I need to use Chaos Bolt on this. Nice.
これで一安心ですね。Dealt with Amalthea. 危機迫るというか、妙におっかない女だったわね。一体何者なの？リシャール大佐の副官よ。典型的な女狐って感じ。なるほど、そんな感じだわ。さてと、目指すは女王級ね。はい、急ぎましょう。いたぞ、こっちだ。うわ、また来た。ふん、しゃらくさい。The issue here is that well, Spiral Flame, Firebolt X. I still went down. Okay. That's fine. That's just stupid on my end. Of course. あら、もう終わりなの？
Well then.来たぞ。ここは倒産。でも通らせてもらいます。邪魔したらぶっ飛ばすわよ。Really? Why do you not have any AoE S-crafts? Bruh. Oh. That's even better. Of course. Really? The fact that we don't have AoE crafts is bullshit.
Nice. A crit basically. It's fine, it's fine. Okay.
装備したらぶっ飛ばすわよ。はっ、ほらシャキッとしなさい。まだまだいけるわ。Wrong person. It's fine though. Okay. Two, three. Ah.反逆者ども、のこのこと来よったな。Dealt with two more groups of soldiers. Encountered Dunan with soldiers. 私を新たなる国王と知っての狼藉か。冗談は髪型だけにしなさいよ。あんたまだ国王になったわけじゃないでしょ。ならデュナン公爵閣下ですね。私たちは遊撃士協会の者です。クローディア殿下の依頼で女王陛下の救出に来ました。おとなしくそこを通してくれるとこちらも助かるんですけど。クローディアだと、あの小娘、余計なことをしよって。デュナンおじさま、もう終わりにしてください。おじさまはリシャール大佐に利用されていただけなんです。なんだそなた。He just recognized her. クローディアではないか。なんだその髪は、その格好は。やっと気づいたのか。こりゃルーアンで会った時も気づいてなかったわけだわ。よくわからないけど随分と抜けた人みたいね。黙っていた私が悪かったんだと思います。この私をよくもたばかってくれたな。これだから女という生き物は信用がおけんのだ。 Says the one who is constantly drunk. 小ずるく強量で些細なことですぐ目くじらを立てて。 I don't think you should say that in front of an all woman team, because Shara is definitely going to punish you. Estelle might bonk you. そんなくだらぬ連中に王冠を渡してなるものか。 I don't think even Chloe is going to be nice to you after you say something like that. Yep. Yep. Dunan just insulted women in general in front of an all-woman team. He's basically screwed.
閣下、今のはまずいのでは。even even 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 the soldiers are aware that he was not right. 謝った方がいいかと。Yeah, they know they are screwed now. くだらない連中か。 Oh no. いやはや見直したわ。 Yep. このご時世に大した度胸のある発言ね。 Yep. Yep, exactly. ごめんなさいおじさま、今のはちょっと弁護できそうにありません。 Pretty accurate. Pretty accurate. Oh, shite. Okay, that's a good miss. That's a good miss. How do I handle this? Okay, that's fine. Thank you. Well, that's not good.
すみません皆さん。まだまだいけるわ。Okay, you are tiring me. You are tiring me. That was bullshit. Again, that's on me for... 思わず公爵まで気絶させちゃったわね。できれば特務兵だけ倒したかったけれど、まあ邪魔したのは事実だし。はい、不幸な事故だと思います。でも気絶したおじさまをこのままにしておくわけにも。公爵閣下。Beat Dunan and his soldiers. Philip arrived. あ、フィリップさん。エステル様、それにクローディア殿下、この度は我が主が迷惑をおかけして。He's apologizing for Dunan's actions. すべては閣下をお育てした私の不徳の致すところ。Poor Philip. どうかこれ以上の罰は私めにお与えくだされ。ちょっと待ってよ。フィリップさん、どうか頭をお上げください。私たちはおばあ様を、陛下をお助けしに来ただけです。元よりおじさまに何もするつもりはありません。どうか私の部屋でおじさまの手当てをしてあげてください。実際大した傷はないわ。はたかれたショックで気絶してるだけだから大丈夫。皆様、このご恩決して忘れませんぞ。Okay, now let me just... Because this is bullshit. Oh. We don't actually have reviving or celestial here. That's glorious. That is glorious. Oh boy. Well, that's fun. I need to at least have Chloe maxed out for defense if needed. Okay, close enough. 殿下、閣下ともども。This is going worse than I expected purely because I don't have any AoE attack crafts. Well, おばあ様、大丈夫ですか？助けに来ました、女王様。クローディア、それにエステルさんも。arrived at the terrace. We found the queen. ようやく来たか。待ちくたびれてしまったぞ。Seems like Lawrence is guarding her. ロランス少尉、どうしてこんなところに？
私の任務は女王陛下の護衛だ。ここにいても不思議ではあるまい。ふざけないでよね。いくらあんたが腕が立ってもこっちは3人もいるんだから。何こいつ、ずいぶん腕が立ちそうね。一体何者なの？情報部特務部隊隊長ロランス・ベルガー少尉。元両兵上がりで大佐にスカウトされた男よ。ほう、そこまで調べていたか。さすがは S 級遊撃士カシウス・ブライトの娘だ。外部には公表されていない先生のランクを知っているなんて、こいつただものじゃないわね。Apparently he knows that Cassius is an S rank bracer, and that is not public knowledge. お前のことも知っているぞ。ランク C 銀線シェラザード・ハーベイ。Shara seems to be C rank. 近々ランク B に昇格予定らしいな。Close to ascending to B rank. おばあ様を返してください。もしあなたが大佐に雇われただけなのなら、もう戦う理由などないはずです。Chloe is trying to convince Lawrence to give up. この世を動かすのは目に見えているものだけではない。クオーツ板だけを見ていては歯車の動きがわからぬように。Lawrence says some cryptic stuff about only seeing the surface. 心せよクローディア姫。国家というのは巨大で複雑なオーブメントと同じだ。人々というクオーツから力を引き出すあまたの組織制度という歯車、それを包む国土というフレーム。そのありさまを把握できなければあなたに女王としての資格はない。面白い例えをするものですね。ですが確かにその通りかもしれません。まさかこの場で国家論を聞くとは思わなかったけれど。これは失礼した。陛下には無用の説法でしたな。なんかよくわからないけど、要するに女王様を解放する気はないってわけね。だとしたらどうする？決まってる。力ずくでも返してもらうわ。そうね、ここまで来て後には引けない。あなたからは敵意は感じられませんけど、おばあ様を取り戻すためなら剣を向けさせていただきます。いいだろう。ならばこちらも少し本気を出させてもらうぞ。Lawrence took off his mask and revealed himself to be the guy with the silver hair. 金髪？いや、アッシュブロンドね。どうやらこいつ北方の生まれみたいだわ。According to Shara, he's of northern descent. 北であるのは間違いない。まあここからそれほど遠くはないがな。お前たちが女であろうが手加減をするつもりはない。Apparently he said that where he's from is closer than we think. 行くぞ。Well,
Oh, he actually has an S-craft. That doesn't bode well. Sept is going to be too late. Oh god. Again?がっかりさせてくれる。もう少し歯ごたえがあると思ったのだがな。Wait, was that not supposed to be winnable? どうして He decimated us. 決勝の時と違いすぎるよ。多分手を抜いていたんでしょうね。この強さ、先生に匹敵するかもしれない。おばあ様、ごめんなさい。クローディア、エステルさん。陛下、それ以上は動かないでいただこう。死ぬような怪我ではない。その瞳、まだ若いのに大層苦労してきたようですね。According to the queen, he has suffered much. 女王よ、あなたに俺を憐れむ資格などない。ハーメルの名を知っているあなたには。Oh, wait. Lawrence mentioned Hamel and said something about the queen having no right to feel pity for him since she knows the name. さてと、そろそろ時間だ。お望み通り女王陛下は返してやろう。大佐を止めたければ地下に急いだ方がよかろう。He says that if we want to stop Rishar, we should hurry below. もはや手遅れだろうが、無用な被害が広がるのを食い止められるかもしれん。地下に？まさかあの場所から？今のあなたならばその意味が嫌というほどわかるはず。彼らを導いてやるといいだろう。それではさらばだ。正気？いない。And then he just jumps the hill off the building and disappears. 湖に落ちたのかな。それにしては湖面が波立ってないわ。あの男、一体。おばあ様、お怪我はありませんか？大丈夫よ、クローディア。乱暴なことはされていません。それよりもエッセル。ヨシュア、よかった。無事だったみたいね。Joshua and the others arrived. エステルの方こそリシャール大佐とロランス少尉が城内にいなかったから心配だったんだ。あの赤ヘルムならさっきまでここにいたけど。そこの手すりを越えて飛び降りて逃げていったわ。とんでもない化け物ね。そうだったんですか。Joshua seems to react weirdly when Lawrence is mentioned. 本当によかった。ヨシュア。陛下、
よくぞご無事で。ユリア注意。それに皆さんも。女王陛下、過分なお言葉ありがたき幸せ。お役に立てたならば幸いです。ですがまだこれで終わりではなさそうですな。城内の特務兵は鎮圧しましたが、良くない知らせが届いています。各地の正規軍部隊が王都を目指しているとのこと。Julia says that army reinforcements from all around, from every province are on the way to Grancel. どうやら情報部によってコントロールされているようです。そうですか。失礼ですが時間がありません。どうか今すぐ飛行艇でここから脱出なさってください。いいえ、それはできません。それよりもどうやら大変なことになりました。何としてもリシャール大佐を止めなくてはなりません。どういうことですか？昨夜大佐と話をしてみて、ようやく真の目的が分かりました。Seems like the Queen figured out Richard's plans last night. どうやら彼はオーリオールを手に入れるつもりのようなのです。Apparently he wants the aureole, the shining ring, the septerion. オーリオール、それってどこかで聞いたことがある。古代人が女神から授かったセプトテリオンの一つ、全てを支配する力を持つと言われる伝説のアーティファクトのことですね。アルバ教授が言ってた。でもそれって教会に伝わってるただのおとぎ話なんでしょ？存在するのですね、このリベール王国のどこかに。古き王家の伝承には輝くはいつしか災いとなり、人の子らの魂を煉獄へとつながん。According to an old legend, the shining ring shall bring catastrophe, condemning the souls of men to eternal purgatory. 我ら人として生きるがために暗き闇の狭間にこれを封じん。 It has been sealed within the interval of the blackest dark that we might retain our humanity. That's ominous. 人の子らの魂を煉獄へとつながん。なんとも不気味な言葉ですな。That is ominous, I agree. この言葉は代々の国王への戒めとして伝えられてきました。Seems like this legend has been passed down the royal family for ages as a warning. おそらく輝く輪と呼ばれる何かはその危険性ゆえ王家の始祖によって封印されたのだと推測できます。そして王都の地下から検出された巨大な動力反応、この2つを結びつけて考えたら、王都の地下に輝く輪が封印されている、そう考えるのが自然でしょうね。ええ、大佐もそう考えたのでしょう。輝く輪がどういうものなのかは伝承にも残っていませんが、もし蘇らせてしまったら大変なことが起きるかもしれません。それこそ過去に起きたという
伝説の大崩壊に匹敵する。そんな参ったわね。女王様、ロランス少尉は地下に行けって言ってましたけど、あれってどういう意味なんでしょう？このグランセル城には不思議な部屋があるのです。特に何も保管されていないのに、昔から立ち入り禁止とされた場所。According to the Queen, there is a forbidden room that has not been touched for ages in the castle. 宝物庫のことですか？ The treasury. 間違いありません。つい最近ここを頻繁に出入りしたような跡があります。Joshua says that there are signs of people frequenting through the door to the treasury. それだけじゃないわ。かなり重量のあるものが運び込まれたような跡もある。As well as bringing something very heavy in. おそらく予備の鍵を使って中で何かをしていたのでしょう。調べてみる必要がありそうですね。こんな場所にエレベーターが。Seems like there's an elevator inside now, and according to Yulia, it was not there before. こんなものなかったはずなのに。わざわざ大佐が建造させたということか。とするとこのエレベーターで輝く輪が封じられた場所に降りることができるわけですな。ええ、ひょっとしたらこれこそが今回のクーデターを起こした真の目的だったのかもしれません。王城を占領でもしない限りこんなものを作るのは不可能ですから。まさかそんな。あり得るかもしれない。どこの国でもそうだが、王権が守る聖域とは不可侵のものだ。それを破るとなればよほど思い切った強行手段に出る必要があるだろう。いずれにせよこれを使って地下に降りる必要がありますね。まずは動かしてみましょう。どうしたのヨシュア？これは動力的な方法でロックされている。Joshua says that the elevator is locked with some kind of orbital energy. 特殊なクォーツを組み込んだ鍵を使わないと動かせないみたいだ。なんですって？ Apparently we need a special type of quartz to make it work. そんなここまで来て。拘束してある特務兵を締め上げて聞いてやります。どこかに鍵があるかもしれません。そうした方が良さそうですね。いや、それには及びませんぞ。Oh, Russell has arrived. まさか。まあ、ラッセル博士。アリシア様、ご無沙汰しておりましたな。エステルとヨシュアも元気そうで何よりじゃ。ちょっと、なんで博士がここにいるのよ。サイスで情報部に追われていたんじゃ。それに博士がここに来ているっていうことは。おじいちゃん、どこに行っちゃったの？こら、ちょろちょろと動き回ってるんじゃねえよ。Seems like Krosner and Tita are also here. じいさんもそうだが、落ち着きのない一家だな。だってアガットさん。
ティータ。やっぱり。エステルお姉ちゃん、それにヨシオお兄ちゃん。ティータ。よかった。また会うことができて。ギルドで聞いたらお姉ちゃんたちがお城で戦ってるって聞いて。Seems like they heard from the guild that we were at the castle. 無事でよかったよ。ティータ。ありがとう。心配してくれたみたいだね。アガットさんも。よくご無事でしたね。どうしてオートにいるんですか？いや、ひょんなところでオート行きの貨物船を見つけてな。Seems like they got lucky and managed to hitch a ride on a cargo freighter to Grancel. 東大元暮らしを狙ってきてみたら騒ぎが起こってるじゃねえか。で、エルナンに事情を聞いてわざわざ来てみたってわけだ。おっと、奴からの預かり物もあるぜ。いいのかな？ちゃんと報告してないのに。親衛隊の伝令から大体のことは聞いたみたいだぜ。しかしこんなところでガン首揃えてどうしたんだよ。てっきり残りの特務兵ともぶちのめせると思ってきたんだが。あんた。お久しぶりです、アガットさん。東大ではありがとうございました。確かクローゼと言ったな。どうしてあんたみたいな学生がこんな場所にいやがるんだ。どうやら孫娘がお世話になったようですね。私からもお礼を言わせてください。ああ、気にすんなって。単なる仕事のついでだからな。ところでばあさんはこの城の関係者が何かかい？ Oh no. Crosster has no idea that he's speaking to the queen. 無礼者！この方をどなたと心得る？リベールの国主たるアリシア女王陛下であるぞ。そういえばどっかで見たような気が。やれやれ、相変わらず未熟者じゃのう。だと？女王様？それじゃあこっちのお姉さんは？女王陛下の孫娘のクローディア姫殿下だよ。僕たちはクローゼって呼んでるけどね。クローゼ、この子が博士の孫のティータよ。私たちの妹同然の子なの。そうなんですか。はじめまして、ティータちゃん。私のことはクローゼって呼んでくれると嬉しいです。クローゼあらやだ、この子なんか可愛いわね。私はシェラザード。エステルとヨシュアの先輩よ。シェラって呼んでちょうだい。シェラさん。それじゃあ僕はオリビエお兄ちゃんって。オリエラ、please stop。あんたはやめい、あんたは。それはともかく、そのエレベーターが動かなくて困っておるようじゃな。一体どういう事情なのかね。実は。おいおい、マジかよ。そんなものがこの下に埋まってるなんて。やはりわしが恐れていた通りじゃったか。このエレベーターを使えばその場所に降りられるようじゃな。ええ、ですが特殊な鍵でロックされてしまっています。クォーツを使ったものらしくて。おお、あれか。ちょっと見せてみるがええ。これはわしが開発したカードキーを応用したものじゃな。同一の結晶回路を持つカードを差し込まないとロックは解除されん。Seems like the quartz lock on the elevator is designed by Russell as well. じゃがこの手の初期型にはプロテクトが実装されておらん。
こうして動力圧を調整して回路に特定の負荷を流し込めば。やった！さすが博おみそれしました。さすがですね。それでは早速地下に降りてみるとしましょうか。大変です。なんだ、どうした？王都の大門に正規軍の一個師団が到着。情報部の士官によって率いられている模様です。何？さらに古城から3隻の軍用警備艇が接近中。A royal guardsman has arrived. He says that an army division is approaching, led by an intel division officer and 3 military patrol ships are also approaching from the direction of the lake. いかがいたしましょうか。この大変な時に。どうやら私が説得に出た方が良さそうですね。おばあ様。屋上のテラスに出て到着した部隊に声をかけます。The queen is going to persuade the approaching forces herself. ユリア注意。用意をしてください。ですが、万が一攻撃されてしまったら。私は彼らを信じます。誤解があったとはいえ、彼らもまたリベールの民。私の姿を見て、声を聞いて、なぜ攻撃することがありましょう。陛下。エステルさん、こんなことを頼むのは非常に心苦しいのですが。女王様、それ以上はおっしゃらないでください。リシャール大佐の野望は私たちが食い止めます。どうかお任せください。And we descend. That's quite far. And I guess we reached the unknown place that we saw before. 何よここ。古代ゼムリア文明の遺跡。相当古い遺跡のようじゃが、死んではおらんようじゃのう。死輪の塔などと違って装置が稼働しておるようじゃ。装置が動いているだけじゃねえ。やばそうな化け物がうようよいる気配がするぜ。この辺りの建材は最近持ってこられたものね。リシャール大佐の指示で建造されたということか。まあ間違いないだろうね。こんな地下深くで工事とはご苦労様なことだ。でも思っていた以上に巨大な遺跡のようですね。効率的に探索しないとすぐに迷ってしまいそうです。ここは探索班と待機班に分かれた方がいいかもしれんな。どういうこと？つまり安全な場所を拠点にしてそこを足がかりにするんですね。まあそういうことだ。探索班がルートを発見する間、待機班は拠点を守りながらいざという時の交代に備える。ルートが見つかったら全員で移動して新たな拠点を作る。なるほど、合理的だな。ならば当面はこの場所を拠点にした方が良さそうじゃの。エステル、ヨシュは早速探索班を決めるがええ。私たち？ですが今回の事件に一番深く関わっとるのはお前さんたちじゃ。皆も依存はないじゃろ？ええ、もちろん私もです。私も。お姉ちゃんたちが決めるなら。仕方ねえな。お前らの指示に従ってやるよ。信じているよ、僕を選んでくれることをね。まあそういうことだ。
よしはどうしよう。深く考えることはないよ。いざとなったら拠点に戻ってメンバーを交代すればいいからね。そっか、それじゃあ。Olivier and I need to level up. I need to level up Chloe probably. 拠点になりそうな場所を見つけたらジークをここに向かわせます。私たちがいる場所まで彼が案内してくれると思います。あと私が探索班から外れた場合はエステルさんたちについていってもらえますから。なるほど、わざわざ戻らなくても済みそうだね。頼むわよジーク。それでは探索よろしく頼んだぞ。念のため工具類一式と簡単なキットは用意してきた。オーブメントの改造などが必要になったら言うがいい。わかったわ。それでは行ってきます。What are we dealing with? 32, 32. What are the levels here? Okay. Krosner is better leveled, but still not ideal. I'll take Olivier and I'll take Chloe. 大佐がこうまでして欲しがるオーリオールって一体。いずれにしてもあまり歓迎できるものじゃなさそうね。Now let's see. Can I take out the... well... Let's see. Healing, antiseptic. Shield. Impede. What? F you. I have the dead blow courses for おばあ a 様 reason. 助けに来ました。 I have the dead blow courses for a reason. Really?
And he just healed himself.がっかりさせてくれ。This is going to take a while. So the dead blow quartz does not actually affect Lawrence. That is not ideal. Olivia and Chloe. 拠点になりそうな場所を見つけたら私たちがあとNot this. This means that he is supposed to be beatable. Which makes this that much more annoying. Poison, heal, HP, bait, impede. Well, I guess I'm not grinding the quartz right now. Inventory tree, casting P1, P2, shield attack, seal. Impede to P-cut, cast to evade is good, hit is no. Action tree, AP cut, mind tree, HP tree, P tree, there's
Well. Four, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Well, actually, equipment. Shall space faint. Need anti-confuse because that thing is BS. I really want to actually handle Lawrence. Oba-sama, 助けに来ました。女王様。Ineffective. Good. X. That's even worse. もう少し歯ごたえ That is even worse. That was so much worse. I'll give it one more attempt with more Earth Wall spam.
また拠点になりそうだ。頼むわよ、ジーク。It seems like I got an achievement for putting an それでは探索よろしく。念のため a 大 girl 狂 team い一 together. 式と簡単オーブメントのわかっ Huh. I sincerely doubt that it would change much if I leveled up more. So feint actually does affect me. The funny thing is, I have a feeling that if actually Shadow wasn't dead blown, so maybe this should be fine. Maybe. EP cut tree action tree mind tree heal. That's water. Chest 2. Get the tree, cast 2. Action tree, impede 2. Mind tree. Haze can be switched with action tree. Shit. Haze is good because it also has shit. Actually, evade tree switch with cut.
Last attempt. おばあ様今だ光をその輝きでリヒタスライスこれで決める足置きが必要みたい Really? Really? I can't seem to damage him much.
This does not seem doable. Yep, this is pointless. Maybe if I was like at, I don't know, level 40 on everyone, which is already unlikely because Chloe is, there's no way to level up Chloe. And this is pointless. I can survive against him, but winning? Winning is unlikely. Like, there is no way. There's just no way. I can't say that it's outright impossible, but the amount of craft/art spam that he's doing makes it functionally not doable. Maybe if this wasn't on Nightmare, maybe. I just realized that I have been playing for 5 hours without a single break. Which is not surprising, but still. We're putting Olivier and Chloe because level. ここはこのお前さんたちはオーブメントのオートの店から拝借してきた何エステローネ危なくなったらどうださっさと大佐を見つけ Oh, I guess there's no way back then. Oh, that's fine.
しいですね。Wait, what? Wait, wait, what? This, excuse me, but that does not make any sense. How is everyone receiving the same amount of EXP? What?せい。よかった。 Huh. I mean, if... I am unsure about the implications of this. Does this mean that I can farm this? That could be nice. Let's see. Well, quick break first. I am getting thirsty after all. So, quick break.
back. Well, if I can actually grind EXP like this, then... well...これで終わりだ。ごめんな。お見せしよう。美の真髄を。そすみません。こんなところで僕としたことが。Really? That doesn't help. That doesn't help. I am not taking them out. That is unholy. Oh, that looks important. Well, if this is the case, then I'll just... do some grinding. Okay, what are we dealing with? That I can take out. These I...
That is disgusting. That is disgusting. I am unable to take them out. That is pain. Holy hell. That's 2 chests I cannot touch, and this is the... I think I am in a maze. Well, I was not... Did this reset the thing? Good. Actually, that looks like a different room entirely. The fact that I'm getting stable EXP from this is disturbing, I'll say that much. Actually, let's check. Do they respawn when I re-enter the room? Nope, they do not. Well, that's a bit annoying. Stress check. See. Okay, that respawns it. That's good to know. I don't know if this is intentional. I do not know if this is intentional, but
The EXP gain here seems to be static, not dynamic as it usually is. And because of the static EXP gain, I can grind here relatively easily. Of course, I could be wrong, and it's not static, it's just... But it doesn't make sense if it's not static, because then it would have more EXP gain for Chloe and Olivier, but it doesn't. See? Oh. I suppose we'll see. Essentially, Chloe should now get half as much EXP. If this is any metric. See? And the EXP amount has not changed. Now, if Estelle and Joshua level up and the XP amount doesn't change, it's most definitely static. How far is it static, I am not sure, but... And it seems like we are getting Sepet from all of them, from all of these Sepet sources. See? $36. Is it going to lower? If it doesn't lower at this point, then also see? it does not lower. If it does not lower, that means that this is the most efficient way to grind so far.
And since this is the case, I will be ending the stream here and I will be grinding offline because otherwise this is unreasonable. Because I know myself and I see what is happening with the stats. I will be grinding to as far as I can. So, let's see. I guess we're going to have at least one more stream at this point. This looks very final. Well, I guess we'll figure that out. Anyhow, that is going to be it for this stream. Arrived at the bottom of the elevator, exploring the sealed area. Well, I guess we might be ending the game on exactly 20 streams, which would be a nice number. But pretty much, yeah, at this point I will be grinding offline because knowing my grinding habits and the amount of calculations that I can do and will do, like, I've been here for nearly 6 hours, and if I started grinding I would be here for another 5 hours, and I would not be progressing the story in any reasonable manner. So I'm not going to subject anyone who's going to be watching this later potentially to grinding for ages. So that's going to be it for this stream. Whoever's going to be watching this now or later, thank you for watching. Hope you enjoyed, and see you in the next stream, which is going to be Gungeon, that I will schedule later. And potentially after the Gungeon stream, I will be streaming Trails again, but we'll see about that. Afterlife is going to be as usual towards the weekend-ish. And the rest is probably going to be guerrilla slots for Trails. Maybe, I mean, we'll see how it goes with this game. We'll see. Anyway, adios.